bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars prome di augustus. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia, studiantenan a sali rumbo pa Hulanda awe un tiki tristo ku famia i amigonan a keda tras, pero ku e determinashon di kontinuá un kapítulo nobo pa e futuro. Ademas, entrante promé di ougùstùs tur persona ku ta importá produkto, o sea komersiante òf privá, tin ku paga e BBO na frontera. Tambe, smaak huntu ku gobièrnu di Aruba a entregá tur premio di Karnaval 69 na tur grupo, partisipante i bandanan ku a destaká den e magno evento karnavalesko. I den internashonal, 400 mil persona di mas ku 140 pais a atendé e promé evento di e World Youth Day 2023 ku ta tumando lugar na Lisboa, Portugal. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Un rato pasá, studiantenan a subi KLM rumbo pa Hulanda. Manera tur aña tin tristesa i alegria di parti famia i amigonan, pero studiantenan ta determiná pa kuminsá un kapítulo nobo den nan bida den un estudio avansá ku lo brinda nan e oportunidat pa sigui prosperá den futuro. Na okashon aki, Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial Rocco Chong a duna un diskurso na tur e studiantenan presente i a deseá nan lo mihor den futuro di parti di Gobièrnu di Aruba. Un bon tardi na boso tur. Awe mi ta representa mi colega Minister di Enseñansa Endy Croes door cu e ta den exterior y tambe Gobierno di Aruba. No pa yama boso ayo, pero pa bisa boso te oro. Y pa desea boso exito tambe. Boso ta para awe kinan pa boso bay cuminsa cu un biahe y cu un journey manera nan ta bisa hopi bunita. Mi ta kòrda 23 aña pasá, ami mes tabata sinta akinan i mi a bai Hulanda tambe i banda di e parti ku boso ta bai haña hopi konosementu pa e diferente estudionan ku boso a eskohé pa bai sigui, boso ta bai haña hopi eksperensianan tambe. I p'esei eigentlik nos kier a bisa boso awe na promé lugá un pabien ku e desishon ku boso a tuma di invertí den boso mes. Pasobra manera mi a bisa, boso ta bai studia, pero di otro banda tambe boso ta bai enrekisé boso mes pa loke ta trata eksperensianan. Lo mi bisa boso, manera kolega minister Endy Croes semper ta bisa, e ta papia di e kuater D'nan. Anto pa boso por a yega akinan ta pasobra boso ta tin un deseo, boso tabata determiná, boso tabata tin tambe e disiplina i obviamente e dedikashon pa boso por a kaba boso estudio. Mi ta kòrda Minister President a bishitá diferente di diploma uitreikingennan, anto el a bisa boso ku boso a kaba risibí e yabi ku ta bai habri diferente porta pa boso futuro. I e eskohensia ku boso a hasi pa bai Hulanda ta bai habri aun mas porta pa boso. Si mi por duna boso un konseho, Ta pa semper hasi boso best, pero banda di e parti di estudio, sòrg pa boso gosa tambe. Pasobra e ta bai ta un periodo hopi bunita ku boso ta bai eksperensiá diferente partinan ku no tin solamente djaber ku bo estudio, pero tin djaber ku bida. I ami mes ta kòrda e kuater añanan ku mi a studia na Hulanda, tabata un di e periodonan mas bunita di mi bida i mi ta deseá boso hopi éksito i pa boso disfrutá di e kuater añanan i kisas mas. Awor mi ta kombersá ku un studiante ku ta bai studia, ya kaba esaki ke bai pa su PhD tambe, ke ben kisas algun mas aña ainda, pero sòrg apesar di hasi boso bèst pa boso gosa tambe, anto esei lo ta e ingredientenan pa boso ta eksitoso. Hopi éksito i nos ta spera boso bèk aki tres, kuater òf sinku aña pa boso bin Duna boso aporte pa sigui yuda Aruba bai padilanti. Hopi éxito! Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes ta manda un palabra di felicitacion na tur e graduadonan y ta desea nan hopi éxito den futuro, o sea cu nan ta keda studia na Aruba mes of lo termina nan estudio den exterior. Prome Minister tin e siguiente mensahe. Despues di bishitá vários di e seremonianan di graduashon, mi mester bisa ku ta yena mi kurason ku hopi orguyo i hopi alegria di mira kuantu graduado nos tabata tin e aña aki un biaha mas. Un pabien na tur e graduadonan i danki pa tur lokual ku bosonan a hasi pa hasi e aña aki eksitoso. Na e maestronan, dosentenan, Mi a mira tambe kon pashoná kada un ta den nan trabou i mi por a mira esaki un biaha mas den e seremonianan di graduashon. Danki i ku Dios bendishoná boso pa sigui hasi e trabou importante aki ku bosonan ta hasiendo. Kada klausura, bo por bisa, ta un komienso nobo. Pa nos graduadonan esaki ta un komienso nobo. Ku e diploma den bo man awor akinan e ta yabi pa bo futuro i abo ta disidí kiko bo ta hasi kuné. Ohalá ku Dios bendishoná abo tambe riba bo kaminda pa bo tuma e mihó desishonnan i pa bo ta eksitoso den bo estudio. Mayornan, na esnan ku tin ku habri hala i laga yunan bai biba den eksterior, indudablemente esaki lo ta un di e tareanan mas difísil ku nos komo mayornan tin ku hasi, pero e ta pa nan mesun bon. I konfia ku e fundeshi ku bo a duna nan di norma i balornan lo sa di guia nan den e trayekto nobo. Hopi hopi pabien y hopi exito na tur nos graduadonan. Y durante conferencia di prensa, DEMP a informa cu awe prome di augustus a drenta na vigor e ley di BBO na frontera. Meverly Romano di DEMP a comenta cu esaki no ta un ley nobo, mas bien e ta un ley cu a wordo actualisa. Ademas a informa cu tur persona, sea priva of compania, cu ta importa Mester paga BBO na frontera dependiendo e douanewaarde. Angeline Thiele di DIMP a comenta cu e BBO na frontera a worde introduci pa proteha e mercado local. Nan ta elabora mas. Awe dia prome di augustus BBO na frontera a drenta na vigor. Esaki nos tin cu bisa cu no ta un ley nobo. E ta e actual ley di BBO cu a wordo cambia na cierto articulonan y asina crea un diseño nobo pa loke ta trata loke nos ta custuma cune, esta cu e comerciantenan lo paga BBO na momento cu nan bende nan producto. Awor aki nan cu e cambionan di ley aki nos tin dos departamento envolvi tambe. Ku debí ku e ta wòrdu kobrá na frontera, nos tin tambe Departamento di Aduana tambe ku ta envolví pa ku ehekushon di e lei aki. Ta importante pa komunidat di Aruba en general ta na altura di e lei aki, spesialmente esnan ku ta kustumá di importá produkto na Aruba, pa nan sa kiko ta spera nan na momento ku nan ta importá nan produktonan. Awor aki nan e ley, e cambionan di ley a sosode tecnicamente den dos ley, pasobra nos tin e ley di BBO cu ta encera tambe BAVP y nos tin e ley di BAZV, keme e cambionan a sosode den tecnicamente den e dos leynan aki. Y ora nos ta papia di BBO pa mas facil nos ta menciona BBO, pero nos esaki ta nifica tambe cu e cambionan ta inclui BAVP y BAZV. Esey ta importante pa sa. E ta un ley cu n'e momentonan aki e cambio primordial den e ley cu a sosode ta cu tin dos hecho cu caminda ta bay cobra BBO. Normalmente, manera mi a bisa caba, e comerciante ta pag'é ora cu bende su producto of servicio y awoki a wordo agrega un punto mas cu na momento cu ta importa producto na Aruba. Tur persona cu ta importa producto na Aruba ta paga BBO na frontera. Esaki por ta un comerciante of un persona priva. Es decir cu si un persona priva ta dicidi di bay bestel algo, por ehempel riba Amazon dot com, e producto ta yega Aruba y na momento cu mester prepara e papelnan di aduana, aduana lo bay cobra e BBO tambe. Mesun cos cu awor aki nan e ta cobrando, por ehempel invoerrechten of accijns, e ta e ta paga, e persona ta paga e 7% tambe di BBO. E base pa kobra e belasting aki ta e douanewaarde. Nos ta kustumá ku ora nos ta importá algo, douane ta kalkulá kiko ta e douanewaarde. Por ehèmpel, si e douanewaarde ta shen florin, e ora e e BBO riba e shen florin einan ta bira 7% di shen florin, ta shete florin. No ta asina ku douane ta bai pone e invoerrechten promé den e douanewaarde, anto despues e ta pone BBO. No, e base ta keda, por ehèmpel, e shen florin, i riba esei douane ta kalkulá e tantu por siento di invoerrechten, anto riba e mesun shen florin ei douane ta kalkulá e 7% di BBO. Kier men, Tur dos ta wòrdu kobrá separá, nos nos no ta hinka niun belasting òf invoerrechten den e douanewaarde. E ta keda soso una bes ku douane determiná kiko ta e douanewaarde, e ta kobra e invoerrechten i e BBO riba dje. BBO na frontera wòrdu introdusí primordialmente pa atendé ku. E disturbio ku tin aktualmente den merkado lokal. Ke men eigenlijk ta un protekshon pa nos merkado lokal eigenlijk pa krea e level playing field ku si bo ta kumpra lokal òf bo ta kumpra internashonal den tur dos senario lo bo wòrdu konfrontá ku e BBO na frontera. Pakiko? Pasobra aktualmente dor ku e BBO ta un sistema kumulativo, tax on tax, ta pone ku si bo importá direktamente di afó bo ta bespar bo mes 7%. Si bo kumpra lokal bo mester a pag'é, si bo kumpra internashonal no. Terwijl e úniko motibu ku bo ta importá produkto di afó mester ta a base di zakelike motivo, pasobra e prijs na e fondo ta mas barata. Esei mester ta e motibu ku bo ta importá di afó, no pasobra bo ta haña un fiskal incentive. E insentivo fiskal ei ta wòrdu eliminá pa protehá nos merkado lokal. Kier men pa si bo kumpra di afó òf lokal bo tin paga 7%. P'e komersiantenan ku ta importá produktonan komersial, handelsgoederen, manera mi kolega a geef aan awor ei, nan lo haña 100% dedukshon riba e produktonan ku nan ta importá, ku ta pone ku e preis di produktonan ei no mester oumentá, pasobra e mesun BBO bo tin ku paga henter di 7% riba bo volumen di benta, pero partí den dos, un parti bo ta paga na frontera, un parti bo ta paga riba e benta. Ata lokual bo tin paga riba e benta bo por dedusí lokual bo paga kaba na frontera. Ker men e peso di impuesto no ta subi, e ta keda e mesun 7%. I den nos sekshon di suseso awe den oranan di mainta un kandela grandi a surgi na Rooi Prikichi. Nos reportero di suseso Wilfred van der Biezen tin e siguiente reportahe. Djamars mainta den oranan di djesunor, habitantenan di Rooi Pirkichi a raportá na outoridat ku tin un kas na kandela. Mesora unidatnan di brandweer i tambe polis a keda despachá ku máksimo urgensia. Miéntras e unidatnan tabata na kaminda, bisiñanan ku tabata mira huma pretu bai haltu a kuminsá yega serka i a tuma nota ku tabata un garashe ku a pega na kandela. Polisnan a yega na e sitio i aki agentenan polisial Konhuntamente ku habitantenan a yuda un señora di edat, pushi i kachó pa hala nan leu for di e kandela. Bomberonan a kombatí ku e kandela grandi aki for di tur banda pa asina por domin'é. Un ratu despues e kandela a wòrdu pagá. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. E gerencia di Triple A NV y sindicato sta a sinta den algun ocasion hunto cu mediador di gobierno, señor Anselme Pantilius. E motibo di esaki ta pa e plan di pensioen di e trahadornan cu mester drenta na vigor na januari 2024 y cu te na momentonan aki ta den un incertidumbre. Señor Pontilius a duna di conoce cu den reunion a basa su mes riba un ley di pensioen cu ta papia cla. Un lei ku ta dikta kiko ta pasa ora bo tin penshun. Nos a menshoná pa e partidonan tene kuenta ku promé ku nos por kumpli mes ku e petishon, pasobra si bo kumpli ku e petishon di bai vota, e promé parti ta ku e trahadónan ta wòrdu debidamente informá. Esnan ku ta doño di e penshun, den e kas aki mas ku 200 trahadó na aeropuerto. Por sierto e punto ki a bin padilanti kaba den diskushon sinku aña pasá. Pero pa hasi e kòrtiku, artíkulo 3.6 ta bisa ku na momento ku e kontrato ku bo tin komo dunador di trabou vense ku e kompania ku ta atministrá e penshun, bo tin den todo kaso bo tin e situashon den kual ku si E trahadornan ku ta finalmente tin ku bai disfrutá di e penshun, si nan bisa bo, bo sa kiko, nos kier pa bo buska otro alternativanan, otro kompanianan ku por atministrá nos fondo di penshun i eventualmente por duna nos mihó resultado. Loke den e dos reunionnan kiko a pasa, nos a pidi e kompania, den presensia ku e dirigentenan di sta, unu ta laga nos papia ku un aktuaris, aktuaris ta e Profesionalnan ku ta kalkulá penshun i ku laga nan kuminsá ku un proseso informativo na e trahadornan. Pasobra promer ku bo laga trahador bai vota ariba kiko ta bai vota e mester por sa e kontenido, splikashon. di yam'é si bo ke yam'é pro i kontra di den kiko bo ta bai haya bo kuné. Kada akuerdo ku bo firma pa esun ku ta bai atministrá e penshun ta sinku aña. Den e kas akinan e sindikato, e dirigentenan di sindikato ta bisa ku loke nan a pasa den den sinku aña pasá nan no ke ripitié awor aki pasobra nan ta sinti ku ta tin un preferensia di banda di e kompania na direkshon di un kompania so i no otro opshonnan ku a wòrdu pone riba mesa. Nos a señalá den e reunion einan, e di dos reunion ku a bini, a bini un di aktuarisnan pa splika, nan a splika e opshonnan ku tin riba mesa i e parti mas importante ku a wòrdu akordá ta ku e trahadornan den seshonnan informativo, tur e kompanianan ku ta duna servisio riba penshun, ku ta atministrá penshun, lo bin duna un splikashon na e trahadornan. Nos ta komprendé ku esei no a sosodé ainda i E sindikato ta bou di impreshon si e karta ku nos a haya ku ta bisa ku gerensia ke dal bai tòg nan so den e direkshon. Nos atvertensia na e kompania, si bo ke bisa nos atvertensia o konseho ta ku si e kompania no kumpli kabalmente ku punto seis i shete di artíkulo tres di e lei aki, e trahadónan ta den nan libertat pa prosedé den korte pasobra nan ta bisa e dunadó di trabou No ke ta violando lei sin mas, pero e ta tumando un kaminda sin ku e ta tene kuenta ku nos deseo i nos petishonnan. Segun mediador di gobièrnu, e trahadornan mester haya seshonnan informativo di diferente kompania ku ta ofresé servisio di penshun i asina duna e trahadornan e oportunidat pa skohe kua kompania lo usa pa nan fondo di penshun pa e siguiente sinku añanan. Bon, na e momento ku gerensia ta bisa nan ta kumpliendo di Buskando informashon di e diferente alternativanan, pero segun mi loke a preokupá e trahadónan ta ku ya lo tin indikashon ku e kompania lo ta dunando preferensia na un kompania kaba ku no ta preferensia di mayoria di e trahadónan. Nos a proponé pa skucha mas ku uno, anto esei ta e libertat i esei ta e punto importante ku e trahadónan ta bisando den todo kaso. Punto shete ta bisa ku e trahadónan tin un derecho pa proponé na e kompania ku nos ke bai for di kompania A pa kompania B. Loke ta importante pa nos skucha kompania A, B, C, D, tur e kuater sinku kompanianan ku lo por duna nos e servisio i duna nos e oferta mihó. Esei ta e punto. Lo bo tin ku firma un akuerdo lógiko promé ku 31 di desèmber 2023. Nos ta apenas, bon, apenas en todo kaso, e proseso a kuminsá na tempu, informashon, i nos a spera bèk ku den todo kaso e trahadornan ku lo bai kobra nan penshun na final ta esnan ku lo haya Tur splikashon di tur e kompanianan i no solamente e ta laga un sabor amargo ku ta no a skucha e deseo di e trahador. Fecha den sentido sitio di votamento bo ta referí na dje? E trahadornan tin ku haya promé e seshonnan informativo di tur e instansianan ku ta atministrá penshon. Y ora nos bolbe, San Nicolas Business Association ta pa ta cla pa cuminsa cu e accion di firma di Say Yes to Secrets. Y tambe Otmar Oduber ta elabora pakico un hotel ta asina importante pa e desaroyo di San Nicolas. Nos ta bek aki rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data mas data ku hybrid, mas data mas data ku postpaid, mas data mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Awe den oranan di mainta a tuma lugar conferencia di prensa na unda presidente di San Nicolas Business Association, Harold de Freitas, ta anuncia un accion di firma cu lo inicia pronto. Actualmente e proceso legal ainda ta andando pa loke ta trata e stagnacion di e proyecto Hotel Secrets. Pa e motibo aki, San Nicolas Business Association ta inicia cu e accion di firma yama Say Yes to Secrets. Señor de Freitas ta splica mas. E lema di nos ta Say Yes to Secrets, pero e no ta Say Yes to Secrets so. E ta Say Yes to San Nicolas. Say Yes pa San Nicolas y e areanan cu ta rondona San Nicolas. Si bo tuma fe Balashi, bin ariba. Say Yes to Balashi, Say Yes to Pos Chiquito, Say Yes to Savaneta, Say Yes to Coracabay, Say Yes to Brazil y nos por sigui den tur e areanan di San Nicolas. Pasobra den tur locual ta pasando, ta nos ta pasando e situacion devastador kinanan y no pa awo, pa varios añanan. Nos mester admiti cu nos tin atencion di gobierno, pero no hopi bia interesante y importante ta e accion. Comunicacion ta estrecho y actualmente nos a dicidi pa tuma e rienda aki di bay na pueblo pa nos sinti e pulso di nan deseo pa locual ta Secrets. Esaki ta e documento oficial, si nos por zoom in riba dje un rato, esaki lo bira e instrumento, e documento oficial. E tin lugar pa djesinco nomber. Riba dje bo ta weita nos ta pidiendo pa nomber, email address, bo telefon y bo firma. E motibo cu nos ta pidiendo e informacion aki ta pa eventualmente kico nos por haci ta cu si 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 sistema hudicial of ken sea ke ke valida E documento aki of e nomber di e firmante aki, nos mes ta bay haci un steekproef, pero nos ta bay nos ta bay ofrece e e e pakete aki una bes tur cos ta e una bes cu e firm acto di firmamento ta cera, cu nos por controla, vigila cu tur cos ta bay den ordo y y y cu respet y cu tur integridad. Mi ta pidi pueblo di Aruba, mi ta pidi San Nicolas en particularmente pa para tras Di di no para tras di nos, pero para tras di locual e proyecto aki ta nifica pa San Nicolas y pa Aruba. Pasobra bo ta bay tin, nos ta bay tin un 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 otro un otro con ta bisa? Nos ta bay tin un un calidad di turista halto. No ta pasobra ta un all inclusive. Nan ta bay nan ta bay yega kinana na Aruba atrobe den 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 e durante di luna aki caminda San Nicolas lo ta celebrando su second business summit. Einanan tur kos a kuminsá, einanan e e e bista, einanan e lusnan, einan e kámara a bai ora nos tabata den e promé kumbre. Kaminda bintishete kompania a bin Aruba pa buska un manera pa establesé. Di esei, seis a establesé, pero pandemia a dal nos. El a nos a e tabata manera el a el a gewoon shut nos down. Awor ku nos a nos ta drentando atrobe ku e di dos summit, ta dia 30 di ougùstùs. Kaminda nos lo tin tur esnan, tur e profeshonalnan ku tin algu di bisa i konsehá pa aseptá i habri kaminda pa e proyektonan aki por start di balashi bin pariba. E ta bai ta available riba nos den social media, riba nos website, pero tambe nos ta bai publiká, nos bai publiká i manda un lista, meskos ku nos a invitá prensa, manda un lista na tur kaminda hendenan por yega firma. Nos ta bezig ku kuné online, digital. Nos a pone riba, nos a nos a pone ariba, pero nos mester a bah'é bèk un rato, pasobra nos mester nos mester make sure ku nos por ku nos por maneh'é, ku e no ku e no ta bai kai den den un den un den mano òf di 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 otronan ku por kisas hasi kuné lokual no mester ta. Ke men nos tin ku kontrolá esaki pa e ta pa e ta digno, pa e ta pa e karga su integridat. Awe mainta, politico Otmar Oduber a yama un conferencia di prensa unda el a elabora riba e proyecto di Hotel Secrets, cual ta tumando lugar na Cerro Colorado. Señor Oduber a indica cu awor mas cu nunca San Nicolas mester di un hotel pa asina trece bida bek pariba di brug. I p'esei awe ora mi skucha diskushonnan pa un proyekto, pa un hotèl ku San Nicolas ta logra haya despues di kuarenta aña ku mas di shete, ocho, nuebe diferente gobièrnu a purba atraé un proyekto pariba ku awe ta den pleno konstrukshon, un invershon di mas di 250 mion florin ku tin un impakto enorme riba e bida di esnan ku ta biba na San Nicolas i pais Aruba en general. Mi no por komprondé e ora ei ku ainda no ta wet un gobièrnu ta sali, un oposishon asta. Mi no ta skucha oposishon tampoko sali i defendé e proyekto aki i bisa ku a yega momento pa nos para komo gobernantenan, komo Parlamento di Aruba i duna tur e sosten nesesario na gobièrnu. Ku sierto momento a faya, departamentonan ku a faya, pasobra laga mi reiterá ku tur permiso di e desaroyadornan, Tur, sin eksepshon di un, ta konta ku tur e aprobashonnan nesesario i ku e leinan ku ta eksistí na e momentunan aki. Mi ta kere ta un dje hotèlnan ku mas a wòrdu skrutiná. Bos tur ta kòrda ora e proyekto ki a bin asta VDA e tempu ei a hasi un investigashon ariba e desaroyadornan pa por ta ta sigur via Centrale Bank pa e proyekto aki su invershon ta unu ku ta sano. Banda di esaki naturalmente a perkurá pa tur e ònderzoeknan nesesario wòrdu hasí. pa por skapa e tunnelnan, pa skapa tur e vegetashon ku por a wòrdu skapá e tempu ei i a duna asta un aanlegvergunning pa esaki ku tur e kondishonnan mará na dje. Awe mi ta kinan, manera ta bisa, banda di e proyekto, na e pia di e proyekto, hasiendo un petishon grandi, un súplika na e gobièrnu di Aruba, na parlamento di Aruba, na polítikonan, na instansianan pa para pa un proyekto ku nos a lucha p'ele pa e área di San Nicolas. Y ora nos bolbe, Smaak a haci entrega di premionan na tur grupo, participantenan y bandanan cu a destaca den Carnaval 69. Tambe presidente di Smaak ta indica cu trabounan pa Carnaval 70 ta den full swing. Nos ta back un djis. DRH ta introdusí Land Aruba Academy, un plataforma digital di kursonan gratis unda ámtenar i otronan trahando den gobièrnu tin akseso na rekursonan pa sigui krese. DRH, e kurason di progreso humano. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Y despues di a finalisa e diferente trabounan cu tabata tin pendiente, e organisacion di smaak a organisa un evento na unda a entrega premionan na e personanan cu a destaca mas den temporada di Carnaval 69. Nos di Telenoticia a entrevista Minister di Cultura, Xiomara Maduro, hunto cu Presidente di smaak Darren van Ommeren pa conta un poco mas tocante e ocasion aki. Yeah, this is Casper coming down for you. Oye, give me the rhythm, give me the rhythm. Suave, suave, oh. Melo, melody, melo, melody. Usha, you feeling it? Awe Smaak ta entrega premio na tur esnan ku a destaká mas Den lokual ta Karnaval 69 mi ta bisa destaká mas ya ku tur grupo, tur esnan ku a partisipá a duna tur di nan pa asina por a lusi e karnaval einan i nos tur por a pasa un rato masha ameno i esnan ku ta bishitá nos tambe por a disfrutá di ambiente úniko di Aruba su karnaval. Karnaval ta un un fiesta di pueblo grandi, eksposishon kultural mas grandi di Aruba i mester bisa ta hopi tempu promé kaba ta kuminsá na. dekorá, nan a pensa, nan a pinta, nan a buska materialnan nesesario. Pues hopi trabou ta wòrdu envolví den esei. E gruponan ku ta aktivo den esaki ta di atmirá. I mas ku klaro 70 ta un djis akinan i nos ta wak tambe ku smak a kumsá prepará tambe p'e parti aki i tambe pa por generá e fondonan nesesario pa asina por haya dirigí Aruba su karnaval. Nos a nos a literalmente tuma nos tempo mirando cu tabata tin yen di desaroyo tambe andando den smaak mes pa loke ta trahamento di premio, cabamento di jaarrekening. Dus nos ta tin un par di trabou cu nos mester a caba cune. Nos a prefera di caba cu esakinan y manera cu awor aki eigenlijk bo bisa dos siman pasa nos a entrega tur e informacionnan necesario pa loke ta nos Jaarrekening report ku nan den e kaso aki nos accountant mester traha riba dje. Nos a firm'é, nos a pasa riba dje. Dus una bes ku nos a kla ku esei nos di nos ta kla e hori eigenlijk pa nos sigui nos trabou di organisá karnaval, di organisá tur evento ku tin rònt di esaki i ta p'esei mes nos a skohe e hori e fecha aki pa nos a kuminsá ku esaki eigenlijk bo bisa e hori ta bira e promé evento di e di dos temporada Of di no mi di dos y nos bestuur di dos temporada di di carnaval eigenlijk. Nos a entrega tur premio cual tur hende, dus den e caso aki cu a gana un premio den carnaval 69, nos tabata tin algun otro premio tambe cu ta por ehempel pasashinan cu nos tabata tin pa pendiente pa entrega na nos royaltiesnan cual tambe nos a cabi haci awor ey y awor aki nos ta bay entrega den e caso aki E premionan grandi di e parada grandinan y djeinana mi ta kere nos por bisa Carnaval 69 ta cla y nos ta ready pa cuminsa traha riba 70. Y ora nos bolbe den nos segmento internacional, calor extremo ta sigui azota parti zuid di Merca, mientras cu e parti nort ta batayando mal tempo. Tambe Terrence Simon lo competi den e deporte di BMX na Boston, Merca e fin di siman aki. Mas detaye un djis. Ta algo promé ku shetor di mainta. Awe mi lo duna todo por todo pa mañan mi por ta e mihó vershon di mi mes. Riba mi kaminda pa e tòp tin reto ku mas bien ta inspirá mi pa bai mas leu. Mi ta traha duru awe pa despues mi por gosa di e momentonan balioso den bida. Mi ta soña ku un mundo kaminda nos tin mas atenshon pa otro, rèspèt pa esnan mayor, pero sigur tambe rèspèt pa naturalesa. Aruba ta fuerte, bunita i esei sigur mester keda asina. Ta bon ku mi tin un partner pa bida, APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. I den un entrevista ku David Simon a elaborá ku su persona huntu ku su sobrino lo kompetí den deporte di BMX na Boston e fin di siman aki. Tambe David Simon a elaborá ku algun di nos deportistanan lo kompetí na Scotland. E ta elaborá. Aktualmente e weekend aki tin un kareda na Boston, anto nos ta bayendo ke mi sobrino Darrell Simon a haya privilegio kaminda nan a manda busk'el ku sponsor, anto kaminda nan a paga e pasashi p'el pa su tata i su coach i ami komo su tio i tambe komo coach lo bai si tur kos ta bon mañan djaranson i nos ta bolbe bek dia djaluna dia shete. E kareda mes ta dia kuater, sinku i seis di augustus. No wak na na e kon ta bisa na Merka nan tin diferente Karedanan ku ta bai tin durante aña no. Anto den e kaso aki na Boston, esei ta nationalnan ku ku tin na na Merka, anto nos a wòrdu invitá. Ke men den e kaso aki mi sobrino i mi persona tambe lo bai kore den veterano, den veterano si, i nos ta bai representá Aruba. Pero tambe mi kier a añadí ku kaminda aktualmente na na Scotland nos tin tres koredor ku a kabi bai awor aki. Nos tin Brian Elizabeth, Nos tin Kylen Wouters I tambe nos tin Zion Angela ku a bai kaba i aktualmente nos tin Shanaya Howell ta training awe mainta pasobra su persona tambe lo bai representa Aruba na World Championship na Scotland. Tambe otro tópiko ku David a elaborá ta riba e kompetensia internashonal ku lo keda organisá aki na Aruba di BMX. Segun señor Simon a indiká ku vários pais latinoamerikano i tambe Merka ku Canada lo kompetí den esaki. E kompetensia aki lo tuma lugar den e luna di sèptèmber i e lo ta grátis pa kualkier arubiano ku kier wak esaki. Bon, sèptèmber nos ta bai tin un Copa Latinoamericano Aruba One Happy Island. Esei ta un copa kaminda un kareda ku despues di kasi diesdos pa diestres aña Aruba a haya e privilegio, e honor pa bai hasi e kareda akinanan internashonalmente. Nos ta papiando di mas ku nuebe pais a a konfirmá kaba i nos ta papiando di mas di treshen koredor ku lo bini Ban bisa novato y hasta te pro. Pakico? Pasobra e campeonato cu ta bay tin awor aki na september dia nuebe cu dies ta hopi importante pasobra enanan bo tin cu aclumera e punto, e puntuacion, mas foral e hendenan di elite nan tin cu yega na e puntuacion pa despues nan por worde clasifica pa e olimpiada na 2024. E careda aki ta bay ta gratis Pa tur tur, un i tur, tur e fanátikonan di bikecross òf tur e deportistanan ku ta kere den deporte, nan ta wèlkòm dia nuebe djasabra i dia dies djadumingu, full dia, dependé di e e kon ta bisa e rèfrinan, pasobra nos tin rèfrinan dor ku e ta internashonal, nos tin shete persona ku ta bai bini internashonal, kaminda dor ku pa promé biaha Aruba ta haya e honor tambe ku E ke ta Copa Americano, pero nos tin e honor di invita Merca, Europa y Canada. Ke men bij deze, door di esey, nos mester a busca tambe un referee di UCI, si, pero di Canada. Pasobra nos ta bay bin cu dos referee awor aki y tambe nos ta bay tin un persona especial cu ta bay traha full e computerizer, e line, e finish line, tur cos ta hinca den otro. Ya, esei tambe ta e intencion y tambe pa pa duna e honor pa Aruba tambe pa progresa den mas den e deporte aki y tambe pa di di esaki mi kier haci yamada na tur e mayornan cu ta interesa pa e muchanan por train bicross anytime kinanan nos ta train di djaluna te cu djabierna nos ta diferente team tin na Aruba ke men anytime bo por pasa y depende cua team bo kier pa bo yu participa na dje bosonan ta welcome. Den nos segmento internacional, e malesa sífilis congénita ta un malesa cu ta aumentando na Merca, specialmente na Texas. Expertonan ta splica mas tocante con e malesa aki ta afecta babynan. Y tambe Saudi Arabia ta lidera reunionnan na unda ta busca pa pone fin na e guera na Ucrania cu apoyo di presidente Zelensky y e lidernan di Occidente. Ademas, calor extremo ta sigui azota parti zuid di Merca, Miéntras ku e kostanan pa nòrt a sufri di fuerte tormenta, inkluso na Washington, DC. I awe a kuminsá e World Youth Day 2023 na Lisboa, na unda mas di 400,000 hóben lo partisipá komo tambe Papa Francisco lo ta presente i selebrá e World Youth Day. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Texas es uno de los estados en donde nacen más bebés con sífilis congénita en Estados Unidos, de acuerdo con los Centros para el Control y Prevención de Enfermedades. en el 2021 se reportaron 685 casos de sífilis congénita en Texas, Aproximadamente uno de cada 500, de 555 bebés en Texas nació con sífilis congénita. Por esa razón, las mujeres embarazadas deben hacerse pruebas. El problema es que desafortunadamente la sífilis es una enfermedad que en muchas ocasiones es no dolorosa, es, la mamá ni sabe que tiene sífilis eh, y le pasa esto al, al niño. Durante el 2021, más de la mitad de los 254 condados de Texas reportaron casos de sífilis en mujeres en edad fértil de 15 a 44 años, según datos del Departamento de Salud del Estado. Sí me gustaría mencionar que de los 685 casos que mencionamos antes, en, 2000, en 2021, uh, uno de siete cada bebés nació en Texas fueron de mamás hispanas y, y afroamericanas. A nivel nacional, los casos de sífilis congénita aumentaron en un 32% en 2021 y Texas representó la mayor parte de estos. Desafortunadamente, las consecuencias pueden ser hasta fatales en algunos casos. El daño a largo plazo por la sífilis puede extenderse al cerebro, nervios, ojos, corazón, vasos sanguíneos, hígado, huesos y articulaciones. Crece la expectativa frente a la reunión para buscar un camino a la paz en Ucrania, prevista el próximo fin de semana en Jeddah, Arabia Saudita. El encuentro liderado por el gobierno saudí planea incluir la representación de Ucrania a países como Estados Unidos, el Reino Unido y Japón, entre otros. Aunque Rusia no estará presente, el vocero del Kremlin, Dmitry Peskov, se pronunció. Rusia seguirá esta reunión. Aún no se ha entendido completamente qué objetivos se han establecido y de qué planean hablar los organizadores. Hemos dicho repetidamente que cualquier intento de contribuir de alguna manera a la solución pacífica del conflicto de Ucrania merece una evaluación positiva. ¿Es posible ahora llegar a un arreglo pacífico con la participación del régimen de Kiev y su posición actual? La respuesta es un rotundo no. Es imposible. Las declaraciones de Moscú se dan tras el más reciente ataque de Rusia este lunes contra un complejo de apartamentos y un edificio universitario en la ciudad central de Kryvyi Rih, en Ucrania, donde según las autoridades, 4 personas murieron y decenas más resultaron heridas. Por su parte, el presidente ucraniano, quien ha liderado una ofensiva en territorio ruso, mantiene su interés y el camino que ha establecido para llegar a una solución política. Presentamos a las comunidades nuestro trabajo sobre la fórmula de la paz, garantías de seguridad para Ucrania hasta que se una a la OTAN, negociaciones con la Alianza y la Unión Europea. La gente necesita entender los detalles de nuestra política internacional y hay una parte de ella en la que pueden ayudar. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Washington para Telearuba. El suroeste de Estados Unidos continúa hirviendo. Phoenix, en Arizona, ha enfrentado su día consecutivo número 31 de calor extremo, con más de 43 grados Celsius, mientras en El Paso, Texas, son 44 días de temperaturas sobre los 40 grados. Frente a la posibilidad de algunas lluvias este lunes en el oeste del país, 70 millones de personas enfrentan una alerta de calor extremo, y el mes de julio fue tan caluroso alrededor del planeta que los científicos lo consideran el mes más caliente que haya visto la civilización humana. Climate change is here. El cambio climático está aquí, es aterrador y es solo el comienzo. La era del calentamiento global ha terminado. La era de la ebullición global ha llegado. El aire es irrespirable, el calor es insoportable y el nivel de ganancias de los combustibles fósiles y la inacción climática es inaceptable. El cambio climático no es solo calor récord. Incendios en California, tornados en Colorado y vientos de más de 160 kilómetros por hora en Washington, D C. Entre tanto, a medida que el cambio climático trae olas de calor más cálidas y prolongadas, las temperaturas récord en Estados Unidos han matado a decenas de personas, y los estadounidenses más pobres, que no tienen acceso al aire acondicionado, son los que más sufren. El clima extremo ha sido también responsable de comportamientos inusuales de los animales, como en California, donde un oso se sentó en una jacuzzi detrás de una casa para escapar del calor. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América, para Telearuba. Y awe, 1 di augustus, a cuminsa e World Youth Day 2023, un evento cu lo tuma luga na Lisbon te cu dia 6 di augustus. E evento aki ta un oportunidad pa experiencia y comparti cu mundo henter e speransa di tur e hobennan cu ta compromete nan bida pa Cristo y Iglesia. Pa djasabra 5 di augustus, Papa Francisco lo bishita Fatima y lo haci oracion compaña pa hobennan cu ta sufri di un malesa. Pa e evento aki mas di 400 mil hoben a registra for di 140 pais. Edicion internacional di Dia Mundial di Hoben ta cada 3 aña y e ta un di reunionnan mas grandi di hoben den e mundo. Pa Telenoticia, mi ta Fabiola Angela Hernandez. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi y tin otro biaha.